كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, зуда юьйцучу хенахь ши стаг теш хӀоттар суннат ду аьлла. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Хьукам хӀун ду цуьнан аьлла, Ӏеламнаха къовсам бу зуда юьйцучу хенахь теш хӀоттор. Цхьацца болу Ӏеламнаха ваджиб ду аьлла, уьш дукха бац, дукхах болчара ваджиб дац аьлла. Цхьаболчара мустахьаб, дезаш ду аьлла, цхьаболчара суннат ду аьлла. Делахь суннат ду аьлла иза къовл, мнение гергарло хила там бу, хӀунда аьлча АллахӀа: «وأشهدوا ذوي عدل منكم». ХӀунда аьлча оцу аятехь шиъ теш хӀоттаве, шайх Ӏадл волу, фасикъ воцуш волу ши стага, тешам болчу ши стага теш хӀоттаве аьлла. Иза цхьаболчара тӀалакъ ю, цигахь луш цхьацца хьаяллачу хенахь аьлла, Ӏеламнаха къовсамаш бу, делахь ши агӀор юкъа лаца, юкъа даьлча хӀума дац, юкъа да герга ду аьлла, ши Ибн Баз, Дала къинхетам бойла цунах. Цундела уггара цхьа гергарло долу Ӏеламнехан къовлам, мнение иза зуда юьйцучу хенахь теш хӀоттар суннат хилар. Ваджиб дац иза. Цо ши стаг теш ца хӀоттош, цо зуда йича, йитина лоруш ю. Делахь суннат ца гӀуллакх цунах, суннат догӀу цунах, والله تعالى أعلم. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла иза. Цхьаболчара мустахьаб, дезаш бен дац аьлла иза, цигахь цундела кхин мненеш ю, вай инкарло йийр яц кхечарна, والله تعالى أعلم.